Pirthe angkangpi along Hemphu Jisu amahang nangthekdet pen monit atum apap pen ajok alangli kesung kachetong pen kithi arni pen puthot kethur arni mate Easter Sunday arni Christian adhorom kekroi arat atum an tame katalon padopon. Lasonsi Hastro mate Bible kangthir along ketok ateng pen Hemphu alangli pirthe along nanghachedet pen monit atum apap pen kapejokji aphan alangli thengparpan athak kesung kachechak nang pen kithi arni pen nithom kechoksi puthot arni kethur arni mate Easter Sunday arni katalon padopon. Bangso ketalon pon lake pirthe angkang Christian adhorom kekroi arat atum a-church tin along tame ahirjume kachohang padopon rintilo. Lapen Matthew angdengpi 28 angdengso 6 along alangli ladak avelo, kiputang asonthotsi alangli thurtanglo pu Bible along kepaklang pon asonsi Bhomkuru arni talon pon. Labangso along Diphu Rongsopi Presbyterian Church, Diphu Baptist Church, Upper Deihori Catholic Church, Upper Deithor Baptist Church lapen Dolamara Bachikrang Baptist Church along ta Easter Sunday mesen pen talon pon. Lapen maiphu Martin Timung, Secretary, Property and Development, Nihang Karbi Baptist Association pen ajok Alive in Christ, Doctrine of the Holy Spirit pu athepi alam pen Good Friday lapen Easter Sunday ajaimek ahut Arnam alam jumesen pen than pajirmi pon. Halapu Presbyterian Church Bethel Mondoli, Koilamati Pastorate along tame Easter Sunday mate Jisu kithi pen kethur arni katalon padoponlo. Lapen adap porphai 5 ra minute 30 apor PRNA Bethel Riso Nimso atum sunrise ajaimek peman ponsi kejapon lake Thare Tenson Phangcho pensi jaimek japonlo, bangso ahut Easter egg sitame selam pon. Lapen anerlo porphai 1 apor Easter Sunday ajaimek kepaman pon ahut maiphu Mondoli Hemari Stephen Ronghang pensi mei japon. Lapen Arnam alam kethan pon lake Mondoli Hemari Horen Teron pensi jumesen jumesen Arnam alam parjupon. Jisu kithi pen kethur arni Arnam aphan kero lun kelun pon lake Riso Nimso lapen Ingjir Marli atum pensi Arnam aphan kero lun parjupon. News report, Karbi Anglong Live.